Tapat arong ami kar kalitang oriwel timung akumlin ke som rihing ami kipialong street light mesen tovar suding kipiji anparta police outpost tapat arong amat kipipen ke jogwan kilong je phan pinpura lolong tokjer pen pachini pon tapat pen lapangap angbong kidamtang prenify sirkep surini rain korapho romthama ke dopen apran kedam adim tapat arong kalitang oriwel timung ahem kahumri dampen rong supi ke klar alon kachipi ke thek kachingri khe kachinghon kadukawe ke thek damlong apot HSDF ame phu rajen timung aning karong dolo bonta sarkar ke chari ningkan troxi ke bra pleng det hawaralong mate jasimet asam pen meghalaya hoelong ke do tapar rong pen ke chenglo rong thong ke bra hini arat akireng ke do ke thak ke sung ke lang ningduk chipi ponlo Laso puthak mathasi Hill State Democratic Front mate thi hek pen HSDF atum chepengsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma aphan ke panong pinpuralo West Karbi Anglong District Commissioner Saihem Conference Hall along Additional District Commissioner ADC Mekbuk Hussein Laskaradeng pinpuralo pipajerpon Pinpuralo along jasamet kedam tang pharokrisir kebra phokebra si government pen ki pangda tengsi Assam Meghalaya ahoya puthak aron teng pen kipaking jep han sodak pen pinpura lolong jongdun Meghalaya pen aduya hoelong kisom pilar doan puthot thir thi pen kisom ponthu jep han jongdun tapara dungamar akimi police outpost ki bidam pen kiwang jilang chihuri homan kavidet jep han jongponlo non ahoelong hur ke chodu talong le doan Karbing Thomas Council along land and revenue along si khajana chitu damnangji Rihing ami lapen solar power adon tin lapen tovar suding kipi ponja phan jongdun kalitang oriwel timung amian pen ME school ki pathua klam lapen kumlin ki somje phan pinpura long tokponsi ki thilot kalitang oriwel timung aphan chiki modun si ahem sti sitame puthot ningkarong ningkang sampen ke du thulong je phan hirjume hangpi pen ahoka kang cyclong je phan karjap tun thipji aphan lamchak chipi si pinpura lopini West Karbing Long Hamren rong supi district commissioner sai hemalong palisi tapara rong aphan panonglor pinpura lo pipajertam Kadukawi bang troxi HSDF ame phu rajen timung kongchon bang sar sing terang dunmei phu hemaritaro dihin rimbang khonsing ronghang pangrum chunbang bikrom rongphar youth section sangkur chunbang dorsing terang lamjai sarpo raju rongpie tumche tongpen ardi dojot pinpura loki pipen lamthi jaitikang athema elitum state boundary apathak lamang gelake tum chief minister si along dolo penako Meghalaya pen Assam labangso ahoy jitu niki non tapat along mate non Karbi Anglong labangso ilitum alam ki phulo jasemet longli phelang ke Assam government phulo longli phelang ka duk kawe an ke lake authority ke lake KACC lo lasi jasemet non adhu labangso taparalong labangso ahuni ki pholok ke lake non leke pholok la pokali laso fragment name itum chini lo je Meghalaya border labangso aisu ke pini pena ba alam gali lake lasi isi natural boundary aprang pen jitu ni ki 1951 aning kan hoten dame ki thik tanglo halabangso along isi ki third hip pen kopi posi non anta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum piposi lapu Assam a chief minister lapen pu Meghalaya chief minister lapen da Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum lapen hamphanga song do an lapen political party do an men isi chingwai pe mepen isi ki third hip a boundary claim thekede halabang se non itum kar jukang tung Laso pena joksi non tapat along ke ilitum ining duk meme inut akarbi apran ke dam polote ke chike biatum ke bang apai ke ongatum ke halatum ke lak ating non ilitum thekdam long lo kalitang oriwel timung alangli hei longri anok be polo alangli phak udam lo polote kopi lo polote longli phelang alang li kecherai komji phanse alang le apran ke dam nang lo Hamren pen Daniel hi Karbing Long Life